Sib cov twb tsis muaj qab hau lawm, ntshe yog qab hau luaj li xwb na los tsis loj pes tsawg. Peb nyuam ntaus ua kuaj ne no. Yus tuav tes rawv ib tsam lawv los tuav los ces yus quaj na ha. Tam no yog lej huam zoo nkauj, 5000 mas ib rab me nyuam 5000. Yuav ces rab 5000. Ua nej cov noj loj yuav noj los yog ua cas lawv niag pua ntau du lug cuag li tiam kwv na. No chaw noj chaw haus cov neeg tuaj Looj Toom los zaum so. Nyuam qhuav pib tuaj xwb na tsis tau ua na. Tau kheo tias na. No yuav coj nej mus ntsia los taug xyoob.